Saat seorang pria memasuki ruang konsumsi, siapa sangka ada sesuatu tak terduga terjadi. Sebelum lanjut, jika menurutmu kucing ini lucu, tekan like dan subscribe dulu ya. Dan aku mohon 3 detik saja untuk mendoakan kucing yang lagi sakit ini. Tulis amin di komentar dan berikan emoji hati, agar malaikat catat amal baikmu. Share juga ke teman, siapa tahu mereka ingin mengadopsi. Terima kasih. Saat dirinya mulai masuk dan melihat di sekitar dinding, ternyata ada seekor tokek yang mengambil dan membawa beberapa tusuk sate. Dan terlihat ia pun keberatan membawanya, hingga akhirnya sate itu terjatuh. Waduh.